Horas madihita saluhutna damang dainang aka anggi pinaribot na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Andorang sotatangihon turpuk jamita di partangyangan di minggu paduahon dung Trinitatis jumolo mahita martangyang. Asini roha madihamu dohot dame nasian Tuhan debata amata dot sian anakna Tuhata Yesus Kristus. Amin. Nagabe jamita di partangyangan di minggu paduahon dung Trinitatis, imana tarsurat di sada Tesalonik di dutolu, mamuka mai sian ayat sada sahatro di ayat 10 tolu, songonon ma didok disi. Ala naso tartaun hami besihol nami, denggando di roha nami hola kami majolo tading di huta Aten. Gabe husuru hami ma si Timoteus, anggi nami jalana poso ni debata, makobason barita nauli nasian Kristus. Asa dipatugu rohamuna, jala dipodai hamu marhapor seaun. Asa unang diunggilhon aka hapor suhoni na deba siak kamu. Ay diboto hamudo, tusido hita dipadiri. Ay di tonga-tonga muna do pehami, nung nga hulubahok kami hiat tuhamu, nanaing masa aka hapor suhon tuhita, songon naung masa tutu patar di jolo muna. Di baheni dang tartao na ube. Gabe husuru na manakasi haporsion muna ati beha naung diujuni si pangujuni hamu gabe magopo maon na huhalo jahok kami. Alay dung mulak si Timoteus tuhami siak kamu denggando di baritahot tuhami haporsion muna dohot holong ni rohamuna. Akup ni di baritahot do burjumuna marningot hami dohot sihol ni rohamuna naing idon muna hami songo kami namasihol di hamu disima tarapul hami marningot tamu alea kadongan dibahen haporsyo muna nang pedi doddo ni ragam ni hagugutan dohot haporsuho kami. Ay na mangulu mahaminuaing anggohot hamu jongjong marojahan di Tuhani. Ay hamau liateo dia matarleho kami tu debata balos ni saluhut halalas ni roha na huilalahami di jolo ni debata nami marningot tamu. Borngin dohot arian lobi sumurung dotang yang nami. Asa anggiat idaon nami buhimuna laos patikoson nami ya adong do pehahurangan ni haporsyo muna. Alay debata amat tasadiri dohot Tuhata Yesus mapabuluson laka nami Tuhamu. Alay digohi jalalam ditabay Tuhanima haholongon ni rohamuna sama hamu. Nang tu saluhut songon holong ni rohanami di hamu. Lau patuguhon rohamuna, gabe sohasurahan marhaba diaun di jolo ni debata amata. Dinaroi Tuhata Yesus, rap dohot saluhut, aka nabadiana. Ido sahana. Damang dainang aka haanggi pinaribot. Somaldo, molo tahaholongi sasahalak, ikondo tapastihon dinggan ngulu na tahaholongi songon na toras makaholongi anakon na apalagi daw siya ni bana di parserahani dung dibegyakan na toras adong masa hagaoron di hutanai adong masa gudang kahaporsuhon di hutanai pitor diluluin na toras do cara na buhado mamastihon bahwa yanakon nai denggan baik-baik saja tidak ada masalah
tidak ada persoalan. Ikon luluan inatoras dodalan mamastihon bahwa yanakon na hinaholongan nai dang terlibat agia kesusahan dia be. May naisip na ditadana di parserahani na tulang namay na inanguda namay manang sisolhot na pe bereng majo anak kotay disan bereng majo bohasehat di mana dang mahuay mana disan. Imana ni ojar ni holong ni roha. Irasongo ni manuain situasi na Apostel Paulus dung di tadi koni mana huria Tesalonik aladung ngakana masa di sina mabebana iko kaluar sian hutai. Sihol ni rohana, holong ni rohana na macay balga, marado pon ruas ni huriai, naeng mamasti hondung ditadikon ni bana ruas ni huriai, buhado parnguluan nasida, buhado haporsion. Dung dangadong be Apostel Paulus disirap do nasida. Allah hamolon, haporsuhon, kodang akan nama ben nasida, Pui gabi manarikon haporsion na tutuhan Jesus. Idom benna dido Apostel Paulus diat sada dohot ayat 2 alana so tartau kami besi hol nami denggando di roha nami hola nami majolo tading diutaten gabe husuru hami ma si Timoteus anggi nami jalan aposo ni debata makobason barita nauli nasian Kristus asa dipatugu rohamuna jala dipodai hamu marhapor sial disuruh ma si Timoteus. Dalam ni Apostel Paulus mamastihon hotdo hapor sial ni ruas ni huriai. Tamang dainang holong ni roha na macay bagas di ihot Kristusi mabay kita say toktong peduli mabay kita say toktong manangyakon mabay kita say toktong makasiholi hot haporsyaw ni akan na hinahulongan ni rohatay ikon tari damay dang roha na pasubuhon ikon adong takas roha na makarikoton haporsyaon niaka na hinaholongan ni rohatay. Ido na tarida na parjolo di son. Alani songoni mahita. Una kolan makarikoton di ngolu pardaging. Alay ikon tapastihon do akahalak na taholongi buhado haporsyaw na apalagi dang rabbe do hotita. Ikon taharikot do manukun buhado naing hot do pe pertanyaanmu hot do pe parsaronmu do Tuhani ikon tapastihon do. Dakolan secara materi dengan nguluna tapastihon. Cemolo natora si taman alepon yangan yanakon di parserani dakolan manukun ngabo hapar karyejo ammu ngabo hapar ngoluammu ngabo hapa hopuki ala unang lupa hita manukun bohado amang hot dope ho namar minggui hot dope namar tangyangi ho tutuhani hot dope ulomo bartulomo ni rohani Tuhani holong ni rohana macay balga dakolan makarikoton ngulu niya kaya nakon nataholongi dengan secara perdagingan alay narumikot haporsyon na tutuhan. Imana parjulu taida dison alabuha dibereng Apostel Paulus do dison asa unang diunggil hot kahaporsoni na deba siak kamu asa unang diunggil hot ay di botohamu tusido hita di padili. Ay di tonga-tonga muna do pehami nung ngahulong bahok kami hiyan. Apostel Paulus tung takas mempersiapkan ruas ni huriai dakolan nakan natamu samping. Caloon nasida
dung percaya nasida tu Yesus. Dung di jalo nasida Yesus gabe si paluan. Mempersiapkan diri bahwa setiap orang yang percaya kepada Tuhan tidak menjadi jaminan tidak akan menghadapi banyak tantangan. Dan gabe sonang sabing moloni akan aporsia tu Tuhan. Dunga de lu bahokian. Tumpe porsea hita tu Tuhani, tumpe tapagonggopan nguluta tu Tuhani, ala yang go hapor suhoni, ala yang go hamauloni, ikon rodo isaliling mangulu hita. Di parade do hita. Tak ingot hatani Tuhan Yesus. Panangisin na yang mangihut to daw. Ituhuk masilang na iban. Dungi dihuton maaf. Bahwa orang-orang yang percaya kepada Yesus sudah dipersiapkan untuk menghadapi berbagai tantangan di sepanjang kehidupan kita. Alaina dipaingot unang munggil hapor siauta. Unang alani hapor suhoni, unang alani akahamoloni, boy gabi tertading hapor siauta. Apalagi di zaman sonariot, murah-murado hita diela, alani hagogoon, alani kenikmatan jalan pintas instan yang ditawarkan dunia, alai turpuk jamita nuai. Paingotok kita, nunga hulu baho kami hian, Yesus penunga di lubaho tu hita. Naneng masa akahapur suhot tu hita. Jadi benda di bahaya ini, au manakasi haporsion muna, husuru manakasi haporsion muna. Ati behanong diujuni si pangujuni hamu, gabe mago pumaon na huhalo jahok kami. Jangan jadi sia-sia setiap yang sudah dilakukan usaha ketika secara duniawi berhasil alai mago haporsion. Alani tarida keberhasilan ini takolan secara hapor tibion. Takolan jabatan natibo kedudukan dengan gaji yang tinggi dengan segala fasilitas yang dinikmati alai bohado hapor sion. Ama gunana molo denggan ngoluna secara hapor tibion hape nunga margati hapor sion. Boha amanginang hita. Ido nuaeng na disungguli takas tu hita. Alani tung takas haroro ni si Timoteus di Huria Tesalonik memastikan iman percaya mereka tetap kuat kepada Yesus Kristus, tidak menjadi bergeser sedikit pun sekalipun Paulus tidak lagi bersama dengan mereka. Alayahama alus na dapot Apostel Paulus dumulak si Timoteus sian Huria Tesalonik. Imana dido na di ayat 6. Alay dumulak si Timoteus tuhami siya kamu. Denggando dibaritao tuhami hapor siya muna dohot holong ni rohamu. Ruas Huria na baru do penasida porsea tu Tuhan Yesus. Alay kon ditadikon si Paulus ma nasida. Alay nang gabi ukuran HP, halak na madyan na baru persiap itu Tuhani, dunggodangat kahapur soni, boy gabi munggil. Lapatan na nang gabi jaminan, gabi 30 tahun ko persiap itu Tuhani, gabi 30 tahun ko, gabi karisten. Martibakon yan, na baru dopi tardidi, na baru dopi manada Tuhani. Tidak menjadi jaminan berapa puluh tahun, tapi menjadi jaminan adalah ketika kita percaya kepada Tuhan, hot hapor siya ta'aha penamasa. Dang 3 tahun, liling na hita porsia tu Tuhan. Sebuy sa jodo, akan na ditoru ni umurta, alay baru manada Tuhani, lebih hot hapor siya na, daripada hita nang 30 tahun alanya, tinggal formalitas sabing nama hapor siya ta. Bereng ma, ruas ni Huria na barui,
nagodang mengadopi hapur suhoni, macailas situ tu rohani Apostel Paulus dung di BG, barita sian si Timoteus, dengan do HP hapur siamuna, dohot holong ni rohamuna. Tamang dainang nahinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Pitor di do Apostel Paulus madiayat pitu di si mahami tarapul, marningot tamu alia kadongan, tibaen hapur sionmuna. Tarapul rohani Apostel Paulus marningot haporsion. Ukuran kebahagiaan, ukuran membuat dirinya bahagia bukan dari hal yang lain, tapi dari kadar iman percaya. Ketika dia mendengar bahwa jemaat itu baik-baik saja di dalam hubungannya dengan Tuhan, ido mabain las rohana. Macetarapul, nakin nunga sanga bobonosan, mabiar ribana alaidum di bege tarapul. Tarapul boha ala godang pe di tahun Apostol Paulus dohot aka naposon itu hani laho mabaritahon barita nauli godang ngamaolon hapor suhon bahkan nyawa terancam alai tarapul dohami molotung takas di bege aka ruas ni huriai hot do hapor sion natu Tuhani. Sada penghiburan nama cebalga. Ketika kita tahu bahwa orang-orang yang dikasihi tetap dalam Tuhan. Sada kekuatan nih. Dai do hita songon nato rasita. Berjuang do hita, ahap taula karejo hita arian do borngin asal mabui ta fasilitasi, ta penuhi kebutuhan ya kayanakon dengan ibana. Gawe ubat dei gabi pasuang lo jadui molo tabike barita ni anakon bohado kuliah muina dengan nilai homa dapo ipena saonau dangadong nagagal dengan do nilai tarapul marparbuwe secara hapur tibion ino gembaranna marlapatan halo jaon molo memang tungtakas marparbuwe suang soni mangolut tahun molotung takas marlama do hamamati ni Jesus saluhut na tinaon nai molo dibere kita akan aporsia tu Jesus toktong dinggan haporsiaon nang holong ni rohata dari dama dinggan do hape akan aporsia tu Jesus tung pedangan dong di Jesus rap dohot kita alai ton di porbadia ma nagabe mabai kita totong margogo lahon mangulahon lomo ni rohana. Tamang dainang sia di doai hamaulete dia matar leo kami tu debata balos ni saluhut halalas ni roha nahuyalah hami di jolo di debata nami marningot tamu hamulate dia rasa syukur yang begitu besar. Parsauran nama cedinggan mabain rohani Rasul Paulus, Apostel Paulus mandok hamulate dia mah. Tidak ada ucapan syukur yang lebih besar ketika orang yang dikasihinya tetap di dalam Tuhan. Ada keinginan mengucap syukur kepada Tuhan. Mololas itu tu dorohata, taingot ma. Mandok mau liate tu de mata. Hidup dari sunggul itu hita. Pasahatan hamulatio ni rohata tu de bata molo macai takas las rohata. Tarapul hita di pasahat akan membaik kita gabe marhasonangan. Hubungan yang baik akan membawa kita tetap terikat di dalam Tuhan. Hubungan yang baik di antara naposon ni Tuhani dohot akar ruas ni huria mabain mangarahon hubungan ni asa tu depata dang tu dirina. Taingot ma molo adong do para lealeota dohot sasahalak
ikon tahalas sodoi alay tabuan, maka mula tehon itu Tuhan itu. Dang tu dirita. Apalagi kita merasa berjasa, mabuan sasahalak manada Tuhani, mabuan sasahalak macelas rohana namar Tuhani, dang tu hitai alay ikon tu Tuhani do. Taarahon mandok mauliat. Dang dirita alay Tuhani. Do dido ibana borngin dohot arian lobi sumurung do tangiang nami. Ikon tangiang do dalata parjolo pasahaton saluhut nasihol ni rohata jude bata. Ikon tangiang do dalanda macai gomos tapasatu Tuhani tung ise pe nata hasiholi tung aha pe hamaulo nata tadopi dudok borngin dohot arian gelap dan terang lapatan naganu pari ganup tiki ati beha adong nuaing nambabain pojo pikiramu amanginang ati beha adong nuaing busi sao ko bohado yanakoku bohado pahopuku bohado siadonang bohado ngasongod dia ngoluna arian dohot borngin tangiakon pasahat tu Tuhan tang parjolo hita pabuah-buahon tua kajongan tua kajolma tua kasih solhot alay tu Tuhani itu alani damang dainang tung takas di minggu padua ondung trinitatis topik ta satia mangihuton dohot makobasi Tuhani ikon tarida doha satia otta tu Tuhani dohot akan nataholongi pe ikon dota sungguli ikon dota tangiakon toktong satia makobasi Tuhani dakolan aka parjamita makobasi Tuhani alay digulmit ni aka ulota siganupari tarida hita nama makobasi itu Tuhani. Kolose 3 ayat 23 apapun yang kamu perbuatlah dengan segenap hatimu seperti untuk Tuhan. Imana makobasi Tuhan. Martiga-tiga songon dia honan yang makobasi tiga-tiga itu Tuhani. Supir, pegawai, dohotlan akan na asing. Ulau na tapatupa, ikon ido dalatta makobasi Tuhan. Marhite, marsangat marmulia Tuhani, jala di parar Tuhani hita. Gabe haboran ni pasu-pasu. Ido na ikon say tahasi holi, cupang di tonga-tonga ni ulunta, dohot akayanakon saluhut na akan nataholongi. Asa debata natahapor siay marhite Jesus Kristus naung paluaw kita gabe lampatar tarida holong na manang di dia pehita masihol jo manang pajupang do debata natasoba marhite aka ulaon natahobasi siganupari di rumah tangga di lingkungan di parkarejota. Amin. Mulai Tuhan dihatam nang satu hami tung takas menungguli hami ikoko do ali Tuhan na huobasi hami dikanup ulaw na pinasahat mo Tuhan salatung takas manangisi penahuaulongi hami Tuhan ikon satia mangihutok ko haporsyon nami unang munggil nanggo saotik unang meret alay hot mahaporsyon nami tuho ali Tuhan atong pargogoy hami urupi hami Tuhan unang alani akahamaulon haporsuhon na masa tingulo nami kabisipata mampay kami olo manadi kokko alay marhiti hatam nuaing Tuhan lamar sihohot mahami maka porsiaiho lamar situtu mahami mangulaon lomo ni roham alahu boto hami ola kodo ale Jesus Kristus ipalua hami natoktong mabuah kami gabe sahat tu hanguluan sugot hanguluan nasonangi todim to di porbadiai ma Tuhan na manugu-nugu hami saliling di leokodo peho sa hanguluan tiham
Atong saat dihoma daging nang tod dinami, marhiti Yesus Kristus, martangnya kami Tuho. Amin. Asin ni rohan ni Tuhan ta Yesus Kristus. Do tolong ni rohan ni debata ama, do parsauran nito di perbadia ma, madongan ni hamu saluhutna. Amin.